Paka Moses yake mahali paka mwanangu. Ekinaigua bugeti mara moja. Ekigeli na kubugeti tiga. Lakini okay awira mataka. Eke karongo bugia. Kwanza na kibegete pick up. Bana bagasari. Kiawere ge miaka 68. Aliwa garose. Kibaje. Nataka ina mata. Kiko buga buya. Awani buya. Kire buya kwa. Awani buya te buya ko. Nyoncho mbate. Okay. Yibe. Esi ya rongotera mwana umogero mami kongo bate bya mangana nerorerete. Bueno, ndende dangani. Ndikwa chake tu musiki. Musiki ni chake totebe ku 68. Keramba tete ende. Ku 68. Yani rende ngona gweka bali. Ngoko cha ngoko ya. Tali muntu nyarogetu. Nchi gona arako enda na igwese gitege kubuga. Bunanko igwigita ke kubuga. Nagenda lina ni nagenda nekekia. Najikuriye yugiri. Kochi kumuna kiali kubuga kwa nyoka. Umutume. Memory. Essence kere security. Wono. Na soro sana ime. Nagita paka na yunga. Angia takakosoa. Angia mbaja. Naji jana timbuka. Naende naja kuirura. Ono kuika abantu bali kubugyo kwaigwa. Mbaga kakia babale. Abantu balenge murabona kiria liria. Abajogoro. Aratiga. Sasa tata amenyaruke. Weno mweni? Karatiga kego kukwana tula. Abantu bali babwitinga abana ba kinda kya balira mago. Bali baboyonde yabuanga bano. Migisi. Bali na bali kubugia so that ibono na bali na buna ale kuna kuigwa. Paka oyonde buna goja kubugia nyamota. Unakuja kubugia unakuja kubugia tana boge kubuga wana ilingo jakande kuna kumanya ekero kuna kumanya ngachanka genda ka bantu babukunga mukumuni hot stars yoma etene nkorosa mukumuni hot stars ya lismanjaba yes umungwano uyo nkagendo nganyaramba bandi nere tayari itagetu uchi record abona tuli na Andrew Nyando Andrew Bundi moyale no ale kai gorore to kwende komo no Andrew Bundi uri ni hata akumutumia munomo material ye na nje akantumia munezi mist Moses nero kubuiso Moses yaro era wana rangiri Moses linki kugiale na liere kugi nyam kiwogiang na nalibono mwachi kumira na seronge mukomoni jazz mukomoni no ticheto chandarana for the first time yuji ka record na liu gete studio litanga mwaka kiyo ulengi mwaka 78 mwaka 78 ai bono mwaka kiyo nje nyubiri mwaka 50 frati naye mutangi mi no esani yimu abugetie ntangani ya mukomoni no nyinyorite lima la bugantero ke lijaro kango na bugantero ke peninyaro bugantero ke itenyi charo kango tuligo bono abantu babugetie mu abugetie ngakigwata biri nga Moses na abugetie solo okabugie rhythm abugetie besi no nyanja umusojo yancho imoyale onyanja tina moyale tinkageriti onyanja takali moyo boli narali gitu chanda numaite now ekera okurangeri mwakoreta amasoesi mboga mago cha ndo akoreta amasoesi na watu akoreta umanja
sobalisi now ebendi bari bare ngoro mbantu kinyolite bare ngo bare gotera aliye twabwate alisi manjaba twatwara linusi musigizi bongera abantu nabo arabu alisi oyo manjaba na inche na Moses yaro na Andrew Gundi chikono ngakie yo no muntu kurukunyangau likire kilicho likire chandrana likire chandrana no nyanja likire chandrana ya boki konyetara soka angabo kinero liko bugiso yani pesa lakini bona tukanyoro nyanja no wale atanga ino iso urende nero likire studio umate dirikare akwale kwanda no genda nabantu bapungwete studio konyora babugi no bachire ona ayo ko bugi baba nkimo konywa igo now bono kwatabanga bayibuli bawara mbabugetyo abayibuli bana uyo bwite ne sokoro bokana kare bona kera kwacha kugiye gitoro musaye bayibuli na kiba bayirire tamana abayibuli umwe tegite kana gindi school ekiagera bata gite gonsomi lakini bono igindi kikiale ngumutu mono kubwatekana ekerona ale kwende school kuna nago serwa keiga emetemi takia igo wano igintu kiale gucho mutu mono chisani cha korera nchaka chiri mutu sana korera mase pero mono nero gerete pakanale kuyungu musiki na inji umuntu wonya ndiamo muruminto egere tokonyane yale ko babuya yani igale ko nkuna kibenga kiri so rende kurwabu akanga turati akangusa so mwabugire na mukomoni engere ntangani iwate mwaka 70 na wabeka 70 na ngapi 78 aya kurwabu na ninki ngero kimwabugite mukomoni gwatigalite kaba kusengwa no kurwabu tugosuka ekero nasuka ngachankanya oranga wono na kana bugire recording bono mburanguta kwayire bo wono ngutara nintare te gucho monyonjo kai Kristo manyonjo ekero na iko monyonjo monyonjo akangigita ko igono muntu ngironga ekasi ni yane kubugire gita kara muigu kubugira arenge gita by then yana bona ari kubugire timkurwa na kurere wono manju yotero ta muntu mbiyale muntu na wagwende kubugi so ekeranyo oranga mbiyande agande bono ayota gitucho cyo menya bwana egera tokole practice tuigwizo baraki aso kukura uchi nkamenyo manyonjo manyonjo kali ku hoteli bona bungu koro hoteli naenda tu abugita hoteli yae kegogi na bwa hoteli kegogi so rende tukagendera kero tukagendera tuagenda matuko kurwabu bono Moses nero uri kubugisoro ase kegogi bono ntoche togende kosoki chisani chia kegogi chintangani ekito sogete chiri chiabo andu na manyonjo tubwate soro yito chiabo chogo chiabo borogi bwa maiso ekito sogete chisani echo aya chia kabire tukaja kwenda ase mugire ekito sogete chiabo andu kabinga yobensia bugora chisani pakeji iga tabatera kabinga gatenga chigune gichukigeto alinkyo bugeti rhythm jeneri timizi na alengi kuruna mukomoni wapi paka mabundu paka nyakora rhythmist bas omonyonjo ndi mwatigana na manyonjo twatigana mwaka 70 anga ere mwaka 99 yani 79 ngotaba etiogeka etiogeka kera manyonjo na jita kanda meru akara twanyoro chiri meru oyo mugira tutaka tuchikubuye akanga goja Moses ya antebinga murani mtu ababuye twande tosa mugire ode ito gana tubugi nyakora tokana ali tubugeti ngakora mama mingesongo nali mwabugire tangani nali tubugi nyakora Moses kera mugori tiri bori elio naige tagateba ngai manyonche kera chiete meru na beta matuka manga ekagera mukamutumira liruba nga kitoko kora gosoki to atanya mosoki na lieta lia ne limanya ya kegogi sokeri ona akabuga nga mo go faulu
ekagera bono mugachakana nyakura tukafanya kura wa abono Moses bono mwende kiongozi engineer chimist na ngona munyore to se bale mwana keroto saetaria igotulinje ndali masira kurwa nero lengo mateli bono no mundu na ndali masira mo yale no wale bwenza na kiragia kiragi na ulinge uyibwalisi lakini rende mtu amutumie tase amatera amateli bwalisi ulinge igali shuma ete ni mubwire tikira kodi chintangani ekero turu asimugire tu amugire alisi mo nyagusira alisi sababu kisani chintangani nyite na mubwire etatika bone record mo ete chiti ko kolete kitabu nkero nindi ite record kuna mugiti go recordings nimbwa miaka kitabu kigakire gose moro okeremate okay nyarokio now mwa soire nyakura eriwata mwa bwiti chintanga nyakura bona riu chintanga kora mama Florence Bukari etaro ya keroka yenchire simia nyakura bono ngakiwacha kwa nyakura mabundu yacha nyakura bono tukuja kuruoiga nyakura ntwatanigite singi tuichi besoro chibuna chigo jele to mojano bono tukanyora nganturi kuibwana ase birengeri makanwa ya lende bono tukanyora ngaki mbura naenda bakuigo chima bundu ntoro bono kuchikona bali ngamwaringe kurumabundu batatu aya nangona na nyakura batatu aya nangona nche undali na kisule undali na kisule kurumabundu na nyakura bakatigara batatu na nyakura atigara Moses Yaro na Andrew Rubundi na Manyange Alois ni mugacha marenga mwamente babu bono yonje te komenta umuntu webes uyole brother ko barongo mayale alimbura mwaetwa ngubyale ngebezi kabisa paka bono ngubyale ke itura gende tubuye nero kubuye bono yana botoka ndumuziki tubuye nero kwa naye kwa mwegere tikise bana bono kerera nero soete como magundu kurwabu mugire ko tukubuye saro maze mugire ntuji tukabuye kabera sale nyakura naria sote tinga mota gonso ke ya lisio rentro chino so mota ko monso ke rinde ko moko gende chino monso keran tukachi ko mobugerania yokera gyo no to monyorera oterra nyakura kwende ntanga mukabugeri alisi bono chintangani na intu tukabugi nyakura Moses nesora bwate ya oro bina baba cyaba masabi kyamagwawo kirindu tu amubwire tiritanga Rubina baba kasira chiria cyabali masabi kyakwende pa cyabo chiria gatanga ngaba balecho bakabeta beta bane meju ngaba bawo cyabo sairis ngotere manchi saisione manchi ngatingo kwe eriti mwene yao no alibono na chitu mubugiriti so ekara to kule to mabundu tira ne mabundu mabundu entangani kabisa nili mabundu bono kwa ndani umuchango busiango umuchango busiango cyabo umwega yitugeli monjenga tara oike taoni nyamira chiria amanyara musane yida yo ayo ko mwagakyo Keresani ni chite mwega ni nyante sana. Ili gete lakini ila we mwaka na vile around 80s 82 around 81. Esani ye nakimanya sawa kete ngorenge producer mumanyi ali munaro ku mumanyi mumbwa ya ali ku na Osebe editions ekara bono producer nga batavale nga onekera kwa mwako kwa producer kwa nyeire gasi igo akuri myaka gete lidia twalenga baliri engincho ya lidia ye producer yale kwa jibesa mweyana mwakorana ai kwa manya ni njembugi na janga na ndembugi eroji kuna kuragira lakini mtu abwate gintu gikuru reality onye ndiria arenge koba
angatare gokwa yari gokwa just chi transport ne bintu binde lakini ye commission etigara ng'ensani ekonibwa naye egento giatigara kwarute ewa anga bono ekingokora kiare egento noe bono giatete koba bono magega otwaete konyora ng'omusiki igore ng'omogondo bwa omonto ewa tari oyo gwe produce orio mobete kurikera na contract kwera moko mwakorana akoirani okoni chibesa chiri chiaya akorete anyone baita mokorane ewa aye ebintu bigotigarete nabi bona abantu bacha kurwani koirani emisiki ase abana musabanyane bono isani nchirororo chitari asore bono kwabugetira kini chitari asore ochirete na ya maisi nchigwerete isiko iroka ngakimokoro ga YouTube bono YouTube channel chiba sani chiro chiane chinyinge nandi chikobugi lakini ntabwati nchira ndamanye ng'uchibegeta ekera bono iga abantu mbaendete guchibugi yes omwete no ne chisimiechi kubugigwo ng'anga nkonyora turi gento twa nuru yo komenya amenye taraki nindoche ini bakitindense sana ninkuga abantu baracha baseke ngaine itenyuri bakaigure igambo ngai so nakingo otenga poverty negento kendeke ekera natwarete means chinde ndateba ngani nsoke uchari nasomete tindikire obizinde obulimitu bono bono tianjero kempaka gekara kwarira ati riswali eri pakango bori musiki nkyo gokonyera kwekera bono musiki egento nkonyete go famous komanyikana ya wesa no bana kwasomete bana tinsomete abana natwarete omujanda n'omumino omonene twara bajanete waminanete bono matekero chinja kutigurwa nangi egumia onyansi